dassanaṃ tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. mahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippanutto ca cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Jayo saññojjanajito buddho lokagganāyako mārasenaṃ abhikkantā samantā dvādasayojanākhantimetthamadhiṭṭhānaṃ vīmaṃsitvāna cakkhumā bhavābhave sarantānaṃ dibbaṃ cakkhuṃ visodhayi. Apariyantakasattā hitāya ca sukhāya ca buddhaṃ kiccaṃ visodheti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathāpi vimutto satto adhigato komyāyaṃ dhammo evaṃ mārasenaṃ viddhaṃ seyyaṃ palāpeyyaṃ asīticcakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃ laddhadhammacakkhassānubhāvena puratthimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggikāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Nirrittiyāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Vāyabyāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisaṃ cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo Pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ gehe imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājagutto vā rājadiṭṭhā vā rājanaṭṭhā vā rājanitti vā tuyhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇṇarogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe te vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Uddhaṃ ākāse vā bhūmiyaṃ vā etha apāyabhūmiyaṃ vā pisācā vā yakkhabhūtā vā mā hontu. Bhummā devā ākāsadevā sabbe te saparivārā taṃ palāyantu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayo sañño janajito buddho lokagganāyako mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojana khantimettamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsitvāna cakkhumā bhavābhave tarantānaṃ dibbaṃ cakkhuṃ visodhaye. Apare antakasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhaṃ kiccaṃ visodheti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yathāpi vimutto satto adhigato komyāyaṃ dhammo evaṃ mārasenaṃ viddhaṃseyyaṃ palāpeyyaṃ asīticakkasaṭisaṅkhikkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena puratthimāya disāya aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Aggikāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Dakkhiṇāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Nirtiyāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Pacchimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Vāyabyāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uttarāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Īsānāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Uparimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Heṭṭhimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamantu. Asīticakkasadisam cakkaṃ evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ ṭhāne imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadiṭṭhā vā rājanaṭṭhā vā rājanitti vā tuyhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇṇarogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe te vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Laddhaṃ ākāse vā bhūmiyaṃ vā heṭṭhā apāyabhūmiyaṃ vā pisācā vā yakkhabhūtā vā mā hontu. bhummā devā ākāsadevā sabbete saparivārantaṃ palāyantu. Jayo saññojjanajito buddho lokagganāyako mārasenā abhikkantā samantā dasayojanakkhanti micchamadiṭṭhānaṃ vīmaṃsitvāna cakkhumā bhavābhave sarantānaṃ dibbaṃ cakkhuṃ visodhaye apariyantakasattānaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhaṃ kiccaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Athāpi vimutto satto adhigato komyāyaṃ brahmo evaṃ mārasenaṃ vidvamseyyaṃ palāpeyyaṃ asīticakkasadissaṃcakkaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidvamsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena puratthimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto aggikāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto dakkhiṇāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto nirtiyāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto pacchimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto vāyabyāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto uttarāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto īsānāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto uparimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto heṭṭhimāya disāya āgatāni aribhayāni asītisatasahassāni paṭikkamanto asīticakkasadissaṃcakkaṃ. Evaṃ bhikkhave mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidvamsetvā laddhadhammacakkasānubhāvena imasmiṃ ṭhāne imasmiṃ vihāre vā imasmiṃ gehe vā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā rājā vā rājadevī vā rājaputto vā rājadhītā vā rājanaṭṭhā vā rājanittī vā tuyhaṃ sīsarogo lalāṭarogo kaṇṇarogo ghānarogo cakkhurogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo sakalasarīrarogo pañcavīsati bhayā dvattiṃsa kammakaraṇā soḷasa upaddavā dasa taṇhā aṭṭha dosā sabbe te vinassantu paṭikkamantu palāyantu. Laddhaṃ ākāse vā bhūmiyaṃ vā heṭṭhā apāya bhūmiyaṃ vā pisācā vā yakkhabhūtā vā mā hontu bhummā devā ākāsadevā te sabbe te saparivārā taṃ palāyantu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saraṇaṃ garo mahāvīro, medhaṃ garo mahāyaso, saraṇaṃ garo lokahito, dīpaṃ garo jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, manomadassi januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathi, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassi narāsabho, atthadassi kāruṇiko, dhammadassi tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso varadasaṃvaro, phusso varadasambuddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, koṇāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettabalena ca, tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Siri matisenaddhitejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena dasānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavarajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitatthāgaṅgā mahāsamuddā ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā āyu ca jīvasiddhī bhavantu te. Sabbāvaṅgalanupaddavadunnimittaṃ sabbītirogaghātopasamasesaninndā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvaṅgalanupaddavadunnimittaṃ sabbītirogaghātopasamasesaninndā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Sabbāvaṅgalanupaddavadunnimittaṃ sabbītirogaghātopasamasesaninndā sabbantarāyabhayadussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvapavarena payātu nāsaṃ. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanam osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbesaṃ anumoditvā samaggā sāsane rahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahisa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. මහානුභාව සම්පන්න පිරිත් දේශනාව. දේශකයාණෝ වාග්දුව දෙල්දුව ගණේවත්ත පුරාණ විහාරවාසී කාව්‍යශ්‍රී ශාස්ත්‍රවේදී පූජ්‍යපාද උඩනමත්තේ නන්දරතන ස්වාමින් වහන්සේ. නිෂ්පාදනය සහ බෙදා හැරීම නීරෝ CD house වෙළඳ ආයතනය, අංක 66-2, 66-3, මල්වත්ත ප්ලාසා, මල්වත්ත පාර, කොළඹ 11. පින්වතුනි, තම ජීවිතයේ සියලු කටයුතු සଫල කර ගැනීම සඳහා නොයෙක් ආකාරයේ ආරක්ෂාවන් සකස් කර ගැනීම සඳහා මේ මහානුභාව සම්පන්න පිරිත් දේශනාව උපකාරී වෙයි. ඒ වටින උතුම් මහානුභාව සම්පන්න පිරිත් ධර්ම දේශනාව නිරතුරුවම ඔබ විසින් ශ්‍රවණය කරන්න. සාදු, සාදු, සාදු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Namo abhisambidhāne pajjalati pajjalati, tīhuṃ tīhuṃ lūlūparamē svāhā. Namo paccekasambuddhe yutte yutte pajjalati pajjalati, tīhuṃ tīhuṃ lūlūparamē svāhā. Namo paccekasambuddhe yutte yutte pajjalati pajjalati, tīhuṃ tīhuṃ luhuluhūparamē svāhā. Namo sāriputta moggallāne yutte yutte pajjalati pajjalati, tīhuṃ tīhuṃ lūlūparamē svāhā. Namo aṅgulimāla mahāthero mahāvīro mahākāyo mahābalo yutte yutte pajjalati pajjalati, tīhuṃ tīhuṃ lūlūparamē svāhā. Namo sīvalī mahāthero yutte yutte pajjalati pajjalati, tīhuṃ tīhuṃ lūlūparamē svāhā. Namo sattatiṃsa bodhipakkiyā dhammā cattāro satipaṭṭhānā cattāro iddhipādā cattāro sampappadānā cattāri ariyasaccāni pañcindriyāni pañcabalāni sattabojjhaṅgāni ariyo aṭṭhaṅgiko maggo buddhamantañca mantaṃ dhammamantañca mantaṃ saṅghamantañca mantaṃ sabbaroga sabbadosa sabbantarāya vinassantu yutte yutte pajjalati pajjalati tīhuṃ tīhuṃ lūlūparamē svāhā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane. Anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānaṃ ca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca pañcañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānaṃ ca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ Nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānaṃ tadikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā, cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭiccādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha ñātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. පිරිත් දේශනාව. දේශකයාණන් වහන්සේ වාද්දුව දෙල්දුව ගණේවත්ත පුරාණ විහාරවාසී කාව්‍යශ්‍රී ශාස්ත්‍රවේදී පූජ්‍යපාද උඩලමත්තේ නන්දරතන ස්වාමින් වහන්සේ. නිෂ්පාදනය සහ බෙදා හැරීම නීරෝ CD house වෙළඳ ආයතනය, අංක 66/2, 66/3, මල්වත්ත ප්ලාසා, මල්වත්ත පාර, කොළඹ 11. පින්වතුනි, මේ මහානුභාව සම්පන්න උතුම් පිරිත් ධර්ම දේශනාවන් උදේ සවස භාවිතා කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Disāsu dasabhāgesu ṭhitā buddhānubhāvato verādiantarāyāpi vinassantu asesato. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Padumuttaro puratthimāyaṃ aggito vevarevato dakkhiṇe Kassapo buddho nirite ca sumaṅgalo pacchime ca Sikhī buddho vāyabyaṃ Medhaṅkaro uttare Piyadassī ca īsāne Dīpaṅkaro. Paṭhaviyaṃ Kakusandho ca ākāse Saraṇaṅkaro acchantarāya sabbe te sokarogabhayā pi ca vinassantu sadā tuyhaṃ sabbiriyāpatesu ca. Yakkhādidevatāhi ca rājacorāhi aggī amanussehi sabbehi tiracchānagatehi ca jātā upaddavā sabbe vinassantu asesato. Sirasmiṃ te buddhaseṭṭho Sāriputto ca dakkhiṇe vāmaṃse Moggallāno te purato piṭakattayaṃ. Pacchime tava Ānando catuddisā khīṇāsavā samantā lokapālā ca indadevo ca brahmā ca etesaṃ ānubhāvena jambūpaddamupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Evaṃ me Sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā suttānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānaṃ ca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca. mangalamuttamaṃ. Bāhusaccaṃ ca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ mangalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ mangalamuttamaṃ. Dānaṃ ca dhammacariyā ca ñātakānaṃ ca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ mangalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ mangalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ mangalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ mangalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānaṃ tarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā, cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti. Sakkāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ ca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha ñātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. ඒ අවසන් වූ පිරිත් දේශනාව. දේශකයාණෝ වාද්දුව දෙල්දුව ගණේවත්ත පුරාණ විහාරවාසී කාව්‍යශ්‍රී ශාස්ත්‍රවේදී පූජ්‍යපාද උඩලමත්තේ නන්දරතන ස්වාමින් වහන්සේ. නිෂ්පාදනය සහ බෙදා හැරීම නීරෝ CD house වෙළඳ ආයතනය, අංක 66-2, 66-3, මල්වත්ත ප්ලාසා, මල්වත්ත පාර, කොළඹ 11.